sí misma, a las horas sin dormir, al río de palabras y de sonrisas, a caminar sin rumbo y sin mis manos, a perder el norte tras cada esquina, sin buscarle una explicación a cada pregunta que me hago, ni tener que encontrarle un lugar en el cielo, a cada estrella sin nombre de las que están brillando esta noche aquí adentro. Pronto me quedaré loco por ahí colgado, borrando las fronteras entre los sueños y las distintas realidades. Sobrevivo sin problemas, aún ahora empiezo a respirar, digo lo que pienso, me río de la gente sin disimular, acentúo las palabras, escribo sin pensar y recito los versos que tengo sin terminar cuando los coches se paran con los semáforos en rojo. El lado oscuro de mi corazón ahora está iluminado. La ciudad está en llamas, ha llegado el invierno, gatos negros en callejones estrechos que te miran y salen corriendo. Gente vestida de gris, marrón o azul marino, cabreados con el mundo, cabizbajos, furibundos, llenos de frío interior. Pero el cielo está despejado y hace calor. No sé, como que algo no encaja. Maldito amor, maldito siglo de oro, malditos poetas románticos. ¿A qué estabais jugando con mi cabeza? En la noche más larga, el día más corto se despereza y comienza a levantarse. Hoy me quito la coraza. Llevo algo de confeti y burbujas de jabón por si todo estalla. Ciudad de cristal, lucero en la noche, isla del viento. Todo termina aquí, aquí empieza el resto. Caminos a ninguna parte, rosas sin color, sombras sin esquinas. Jesucristo se ha bajado de la cruz, la ciudad es gris, todo se confunde. Los colores que no tienen nombre están brotando en formas imposibles. La realidad es un placebo. Hay viento soplando en mi cabeza y voy recomponiendo las piezas que dieron forma a nuestra historia. A veces soy inseguro porque no me atrevo a ser todo lo que llevo dentro. Pero bajo este envoltorio de atenuada oscuridad, una luz está brillando con toda su intensidad y me está resquebrajando en 100.000 pedazos. Se me van cayendo las máscaras, se van deshaciendo las personas que no soy. De la casa de mi infancia solo quedan sus ruinas, devoradas por el tiempo, sumergidas en las aguas. Mi memoria es negra, mis recuerdos se van descolgando muy despacio. Me he asomado al precipicio, quiero el silencio, mirarme por dentro y ver que todo ha cambiado. Como el sitio en el que creciste al que vuelves después de tantos años. Fuego rosa, oleadas de amor, nombres nuevos. Definitivamente el mundo es un lugar extraño.
Gracias. Se ve tan seria a la gente por la calle que a veces me dan ganas de pegarme un tiro y así olvidarme y así esnifarme. Pero no hay mejor suicidio que esta sonrisa de loco divertido que estoy poniendo, porque te estoy poniendo, porque me estás poniendo. Al mirar cómo te sonrojas cuando pasas por mi lado y no sabemos si besarnos, si hacerlo ya aquí en medio o pensarnos locos de tan extraños. Joder, estoy harto de esta mierda. Voy a bailar con el demonio bajo la luz de la luna llena. Pero es de día muy temprano y aún estoy bailando con el mundo aquí en esta esquina, en donde más o menos paso desapercibido entre tanto ruido y tanta gente. De repente los claxons y alguien parado delante de mí me devuelven a la realidad. Y yo devuelvo irrealidad, porque mi papel es el de transformar. Y todo sigue. La sangre aún no ha manado, ni se han cerrado las cicatrices, pero el río baja cada vez más fuerte. Tengo que conocer a tanta gente, saber tantas cosas, superar tantas pruebas, tentar tantas suertes, renacer de tantas muertes, y apenas sí he empezado, casi media vida apurada así de un trago. Primero la cara de asco, después el fuego subiendo, al poco ya estás alegre, sin apenas darme cuenta. Siento que no he hecho nada y sin embargo... Tantas vidas encerradas en la misma, una gama infinita de colores que desdibujar para pintar el infierno. Noches de frío, días de calor, de vino y rosas, infinitos escalofríos que me recorrieron la espalda y me erizaron el pelo y me abrieron los ojos y me acariciaron las sombras y me agarraron las luces y cargué mis cruces y deambulé por las calles y me subí al caballo y me bajé a Granada. Una sola noche en la que conocí a mis ancestros y recordé todas mis vidas pasadas, y al despertar de nuevo ya solo soplaban allí sus ancestros, ya solo quedaban allí sus resquicios. Gracias. Solo digo lo que pienso, sin transformar nada. Quiero follarte, sin que eso deje de significar hacer el amor. Matar de un solo tiro a todos mis cuervos, o hacer una carnicería con ellos y acabar empapado en sangre y sudor, con la sonrisa desencajada y los ojos fuera de mis órbitas. Esta será mi gran noche. Varios gramos de speed y unos cuantos chupitos de tequila después deambularé por los bares de siempre, para ver a gente distinta, que en realidad es la misma. Un juego de espejos que nunca termina, en donde todo es verdad y todo es mentira. La vida se pone en serio y ya no tienes tiempo para perderlo. Tu propia película sin un final claro. Solo tienes una bala, un disparo. Me voy abriendo camino en esta jungla de asfalto y cristal, en donde todos estamos esquiciados y estamos todos enganchados al amor. Somos yonkis del amor.
A las tristezas les echamos humor y así vamos tapando nuestros agujeros. No dejo de soñar nunca, ni siquiera estando despierto. Por eso a veces me confundo y ya no sé si eres tú o soy yo, o quizás seamos los dos los que hacemos que todo siga girando. Burbujas de jabón, confeti y rosas de plástico. Aquí adentro hace calor y todo está bien, aunque por fuera no dejan de picar la pared, de caer bombas, de saltar los cristales, de morirse la gente en portales, de gritar los locos sus historias fatales. No quiero sin vivir, vine a este mundo para hacer algo por mí, pero además de los modales y la conciencia, guardo un cuchillo y mucha sangre en las venas, por si las cosas se ponen feas y traspasan mi círculo. Entonces me dará igual, lo mandaré todo a tomar por el culo y me llevaré a quien se ponga en medio por delante. Pero amor, yo solo quiero cantar a Carlos Gardel, dar vueltas y vueltas en el salón, agarrarnos, suspirarnos, inspirarnos y volar juntos. Es tan complicado seguir siendo un niño cuando las sombras no dejan de acecharte. No basta con esmerarse, hay que mantenerse siempre alerta, sin que con ello se pierda la magia. Busco el equilibrio, en este mundo abandonado a su suerte. La muerte nos sigue a 3 metros, pero hace tiempo que olvidé el calendario y los relojes, las medidas, los quehaceres y los sinsabores. Te quiero, me quiero y sigo cantando canciones cuando voy solo por la calle, hilando todas las conversaciones que se producen entre mis múltiples yoes. De todas ellas, solo quedan estas 3 conclusiones: el silencio, el amor y las ilusiones. No necesito más para vivir que verte sonreír y no perderme en el camino. Edificios en llamas, amaneceres rosáceos, ciudades tragadas por el mar, nadas zozobrantes. Discurrimos por vacíos etéreos como bancos de peces por corrientes oceánicas, o corrientes de aire soplando por entre los árboles de los bosques de los confines. El cielo es una enorme hoja en blanco de la que se van escapando los azules. Sacudido el espanto, devorado el miedo, desatado el silencio, una sonrisa sin causa ni efecto desdibuja mi cara. Años baldíos al borde de la muerte, tantas horas malgastadas en la calle, entre un verso y otro, infinitas páginas en blanco. En mi cabeza hay una guerra interminable. Camino a tientas sobre la delgada cuerda, con las manos atadas a la espalda, y me siento tan distante del mundo como de mí mismo. No encuentro la manera de expresar todo lo que siento. Ese es mi verdadero infierno. Se acerca otra vez el invierno y ya empiezan a sudar de frío las paredes de mi cuarto. La ropa humedecida, los huesos entumecidos, los sueños congelados, en un instante sin tiempo ni espacio. Salir a la calle me da verdadero asco. Idas y venidas a ninguna parte, diálogos de sordos. Me dejaría morir de hambre en una esquina, pero no tengo el valor suficiente. No sé cómo voy a hacer el mes que viene. Recurrir a la inventiva, vivir el disparate. La ansiedad me come a cachos. Nací con pies de barro, en una tarde gris de sábado, ya bien entrado el otoño. Hijo bastardo y prematuro del amor y sus sinsabores.
Hay habitaciones en edificios grises situados en ninguna parte, en donde los miserables rebuscan algo de calor humano entre sus desechos. Nos echaron del sistema por la puerta de atrás, después quitaron la puerta y levantaron un muro, condenándonos al ostracismo. La tierra bajo nuestros pies comenzó a desmoronarse, y desde entonces no hemos dejado de caer. La realidad es que nunca se ha tocado fondo. Traté de olvidar esnifando muerte, y después de incontables mañaneos me volví a quedar solo. Dormí en portales, en parques y en plazas. Por las mañanas, bien temprano, me despertaban camiones de basura y el olor acre de orinas ajenas en mis ropas. Me duchaba y comía en comedores sociales, entre seres tan despreciables como perdidos, y la realidad pura clavándose como cuchillos en mis ojos. Después vagabundeaba por la gran ciudad como un niño pobre por un centro comercial, deseando con toda mi alma que estallase la Tercera Guerra Mundial para que se nos llevase a todos por delante. Discurrimos por vacíos etéreos, como bancos de peces por corrientes oceánicas, o corrientes de aire soplando por entre los árboles de los bosques de los confines. Bueno, la última es, ya se acaba esto. La vida en rosa. ¿Qué nos queda sino la risa? La gente va muy deprisa. Vivimos en una eterna despedida, la vida en fuga, una perpetua huida hacia adelante, a través de la duda y la pura fe, la magia de las terrazas y las tazas de café. Vivir cada día con la mirada puesta en lo que aún está por venir, sin dejar de divertirse nunca. Incluso cuando ya no te quedan ganas y amenaza tormenta, abrir las ventanas y atreverse a perderse, a borrar las fronteras y deshacer las estructuras. Volver a empezar no es fácil. Lo más difícil es darse cuenta y seguir como si tal cosa. Abre los ojos, despierta y vive la vida en rosa.
Gracias, gracias. Bueno, y la última, ¿no? La de Evia. Claro, para no hacer dos seguidas. Está volando, el rollo de... Ahí está porque repitáis, así que aprovecha. Te amaré una y mil veces, y en todas ellas habré dejado... ¿Qué? Te amaré una y mil veces, y en todas ellas habré dejado antes mi corazón sangrante sobre la mesilla de noche, para que latido a latido nos mate, mientras nuestros cuerpos se mezclan y nuestras almas se rompen en 100.000 pedazos. Después, recogerlos no será fácil. Tendrás que sucumbir a los más oscuros deseos, encerrar en una jaula la risa y tirar las llaves al lago, retorcida en jirones de pasión y violencia, de gritos, gemidos, silencio, espasmos, de semen, de aire, de curvas, de carne. Y como un loco, muerto del hambre, te comeré mordisco a mordisco hasta dejarte solo los huesos y apenas unos pocos recuerdos borrosos flotando en el aire, los que fuimos dejando olvidados tras cada encuentro, en cada mirada, en cada sonrisa, en cada caricia y en cada beso, resonando silenciosos contra el vacío eterno.